Kardom Nilimonjerong Pipi Piniberta Arjuponikta Inut lo Charlie Bomb a osopi Rebikarong Parpi Ninkan Krekrok Siarta Apan Kepamang Hujia Bidi Keklem Ponje Apan Kapor Ipon Rongali Disamar Lakhahini Sarmen Hansia Maker Sarmen Rongpar Asupi Rebikarong Parpi Ninkan Krekrok Siarta osopi HS Fasiar Kacharli Bomb Satlang Kitok Dunji Apan Adapapor Hempen Bar Ponsi Pang Tek Tek Te Otu Along Chitap Dunlo Apia lang lipan kaprek abidi lang no keklem ci apan towar kaprek anat oto ke bekabang kepon rong ajok apia lang li kedam waya oto pen John Pitsi apran cipajok ponlo lapen alang li kamatha tong thek theder ajok oto nombor pang thek don thek theder lopusi ferang ke thengno ning jepon lasi pinpur ponme non malom lapuson Karbi Anglong along pang thek thek the amonit nang keklang aphai nang bat bomason si pinang ademalong sitame thek ponlo lasi Rebikarong Parpi sitame akupai ke me jok kisung pen jok pon lo busi ahematum pen birta nang pachini dun news text report Karbi Anglong news ni dam lo dak pen hen pen dam lo hen pen bar ke 7 alom lo school se dam school dam lo ke dak tinia li long pen tu chu khang bom lo nang sang sidar lo kana la tin ni biola birla lo biola tin ni long pen auto trong hong la trong hong long ke nang sang pipida lo long le rek ong mat ke dam cha lo ni ken pen dam bom man ke hotel hem pi kwa din an li lo ke dak pen si auto long dun lo he ke long dun lo man ke na sang long ke nang rong kilan dai mi ma pya le he puna nang thak la driver bang ke auto driver bang nang thak lo man ke ni ja ti thabun thol lo man ke dun lo ke dengan welang adhan welang ke pula rong chingri gida ma dwar na sinang pon del lo man ke la puka li puni hang bom ta thak the thang ta mi ta man ke ni bang ta ka phri pen jat pen lo man ke sun tu lo la auto dam boy no sinang nang bang chon put lo chon tu lo man ke chon tu pen man ke la driver bang ke nang thak hun la oi nai pu do se the man ke oi pulong ke ni da ning so het man ke ke la driver tam tan ta pasang sini chilang no pro ho kwan le lo ke lo pian no dam man ke number ta pang theng tong ni da lo na rong slan ke dam yim bang ke kodak school dam mi khans ke dam pian exam ke dam mi khans ke dam lo exam koso school rong philan don bas school higher secondary school lo kwanang deng lo first year ke la so kipo ho da adungare nang thek dun long le ma jok ta ya ta ve mala manjok ta ve mal so ho ma jok lang thian long le te auto lo ka chitha pur bang ko an lo inut bet alu se inut do nang kan chitha ra pet bang ke inut do ke driver pang thom le da so mong kan ke ni chitha dun det pen so lu su ta nang gilang ka la sang break jack sang ni king ni da the sang ja ma ke dak pen sun tu pen ta da thu long ke bo dam bo ibor a long ke ha bo jaran le lo dak pen sen ko bile ko tu dun thu lo ko jar mane la bo jaran dak pen sen ko bile ko tu dun thu lo thế nào li có pipila nào rèn số cả hú số mà son sun tuk moi man ke ne te hang long si ko si sun lo man ke tong dia ni te hang long amek dulu man te amek dulu ni te hang pen la ni ri long nang ri long pen nang pihang long bang amek ini keng lom tala san prap malas so to auto prap pi lap dak ngi dam ge prabu ATM ke hapula nang abile ka to war ki sunya se hopen ki sui pe ma di ka pachat to kali man tala puka li pe hang sob lo ingke namuni te nang thak ki thang ta tham lo nang bang ipul ma la puka li ki dam to war ki ku thona tham jum lo ta nang thak tin arji je ko kon the mi du ma maso driver du opini asal kon the du ma amuni ntani ge chini ne la se kopini sone gunda ason si kamatha du ma mane nonam ke thang kopini la son ason kamatha du ma la kelang kan la son ja system ini ke arleng mah bang asu nang nak lar bang sunang na bang akai bang chini ne te lami the bang ni dun ma
He nang jidung ge thang ta. Hela ke chara pral su ke ta. Nang kita nang ke chinti ka chinti ki lain tum ka chi thap ta alom so be lang ma the. Ke ha punang pon phit lo. Ke pon phit long ke la pugali puni pu lo ma ni sum tu lo am ge ta pang te pang mi long le. Alom so be lang ma. Angke alu so bang ke la pu gilang ke achoy ke akilok se ching thang. Ke pan ni lang lab long de lo pus na pon mo ti. Kasi thap dun cheng pen ta la son project system san ho. Ma ke eng ne king kan ma hai. Ke ka pheri lo pasmen ta no nom chit than ta ro mo ti. Man ke ka pheri lo man ke thang ke bu ban man ke bang hap pus nang pon thu rong lo. La pu ga li pu ta. Nala sa ka pheri man nang bang ke ton ke. Chon phit lo. West Karbi Anglong Chinthong constituency ke parlo nem teron arong lapen be arong kedo rong ni hawar arat atum kisung chechak nang bomla. West Karbi Anglong Upper Chinthong constituency ke parlo nem teron arong lapen be arong kedo barim nem pu ahawar arat atum lang lapen rong arlo kedo kedam atowar kasik sak pupen ajok hadak arat atum kaning ridun. Non ke khipon bom BJP a sarkar aphan ning kache thepen non Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon ke the kiding atum aphan si labang so kisong pen kipajok pon bek ji aphan si choning ripon lo non akenang sotnai kavelang ke kijon ala lapen rong atowar avelapen osomar kacharli ahem LP school anta teron arong ke avelang son si ili khai amoy arbung pulotang te kacharli ahem ta akenang sotlo pusi teron arong asar thepen nang pachini dun teron arong pen be arong an kacharli au somar akeng pen ke damnangji kilometer hini andolang lasi ili Karbi akhe atumki kecharli ahem kadhure pen ajoksi penang an kapaprang dunangji aphan sitame kiduk kisung pen tikuk temang asonsi nang planglo lasi nileitum nem arat atuma phan apor mesen pen bangra nanglang ekvek thapusi choning ripon to nili churu lopu media korte tum ili tum phan nang karju mate nang kapachini je phan ahoklo dagni tum aps along cs school du ps pen school sidu lake rongkang nem rongkang toi lp school analo dak pen litum 2 kilometers athak du hala so school dimpen lasi nilitum aprang nilitum local mdc Pradip akahai pandan tum place lo yas talang lithang ta ansar nang pipelang lasi nilitum kinang sada bangke khayamo bung kapang tangji pulotang ke kibi ki thidu akimang phagdu ke bok head at school nilitum phanta nang pipon zante nilitum churulo lape ningching dugi pisi mathala lasi dak nilitum population nilitum terona bangke don pikap du lapen usumar bangke 114 student du lasi da unan pen prabjing pen school nearest school la nanggewan pije pantan ilitum sar non ilitum kachipeduk ngai ilitum alangli ke klemtang nokong alom lang ta KSA ahut alangli ke klemtang du lasi alangli hai mat ha pen si kahilu school ke toy dinde da ji kibi dinde da je pan la nearest school LP school ke pabi ye pan alangli sar abijit kru pan da chuni ripon lo alangli labang so ekapakranji mate na labang so arong ta school nangji tu din thegi pan lancha do ni lilam theta kardom tangte labang so arong nang lirong lo ka di dak ho an lalo labang so arong nang litum kachukim cheng pen non pineng an ningkan an upo nilitum kala da kumnyam area lo tang kala ka ha ningkan tharu flibak le arbon la ka ha sarani penar arong lo la umnyam po bangke anang lirong bang ke school avelang oh ya velang anjas ta nilitum la dak nilirong ta nilitum rong kimigi kim thu bang bangke nilitum branch ke chi sengthu mate nilitum sar ka preki chu thu bangke 1975 pen nilitum la bang sorong chi senglo non anta 1975 pen non 2022 anta nilitum along ke school nang lelela anon school ahem nang jilang palam lo kedi oi school ahem nang ji la pen than bang atum nang ji palam lo ahem chot kali than bang
Viti ni phayengkor aner kebari la khayengkor trok doar baguri MSC constituency angkang pi Daithor Government Model College along Rubong Long Terang Amen pen Library lapen Information Center KAC Local MSC mate Education EM Richard Tokbi reading pen kangpu pon. Labangso library kangpu pon along kajetong dun laki Richard Tokbi KAC Local MSC mate Education EM VDC Chairman Sar Koirongphar Dolamara Municipal Board Chairman Mongol Singh Terang, LSAB Chairman Jameson Terang, Daithor Town Committee Ward Commissioner Kachi Singh Narpi, Principal Dipok Bora, Teaching Staff atum Mayalong Chitongdun. KAC Education EM Richard Tokbi pen Kaning Jepon ke, Rubong Long Terang Amen pen Library Kangpu pon ke, Mesian Lapen ke, Daithor Government Model College Principal Dipok Bora Phanta Chorolo Lapusana Sai ki Klempon Thegapot Lapen ke Rubong Long Terang kitab kitok pon ke Rukasen Ser Hong Thomaronatang Lahai kitab sitame Tokpon Lo Lapen ke Kompleksa Tengpenle Langdam Pulotang te Do Olang sitame Minister Sarpen Chinki Chithan Pon po ke Patang Pon Jia Phan Puta Pherang ke Thengno Than Pon Lapen ke third grade Lapen 4 grade Avo rengang hoi ke Ladakh Council pensi appointment pipon jiputa ning jepon. Student atom sitame Difu Government College along anke jogdun joklolo. Ladakh Daithor Government Model College along amatsi Charlie Ponlong poputa ning jepon. Kajironga pen reasoning ti Karbi Anglong News.